gustan esos pitos y flautas. La apoteósica comienza la misa de Nochebuena del año 2016 en la parroquia de San Andrés Apóstol. Escuchamos a los ángeles y arcángeles. Thank you.
Thank you.
ávida su cena y vuestros vasos os vienen a ocupar. No abriguéis el temor, no tengáis miedo de que el chacal os pueda devorar. Vuestra grey que pase la montaña e ilesa encontraréis a la mañana. Hace poco en los aires resonaba melódica canción que se sentía, y en ella que este valle yo guardaba del lobo mi rebaño no es sandía. Entre esas voces Mirna escuchaba que sin cesar a él repetía: gloria a Dios, gloria a Dios allá en la altura y en la tierra al hombre paz y ventura. Esa voz celestial que resonando iba por esos valles y esa sierra, y con feliz anuncio pregonando del hombre la aventura acá en la tierra. Quísame abandonar el lecho blando en que el sentido mi trabajo encierra, y venir a deciros presuroso que esta noche es noche de gran voz. La noche está tranquila, está serena, ven cual brillan los astros en la altura. La flor con su perfume todo llena, ostentando en su cáliz la hermosura. Ve a Belén, dice el ángel, hallaréis sobre un humilde paja reclinado al Dios omnipotente que ha formado los cielos y la tierra, y veréis a una mujer más pura que la aurora con su anciano marido allí le adora. Pastores y zagalas que en esta noche bruna el sueño de los siglos humildes ensoñáis, dejad vuestra majada, que ya sonó la hora profética en la historia. Alzaos, despertad, alzaos y gozosos, corred por los senderos que llevan a la gruta donde nació Jesús. No importa de la noche las sombras apiñadas, las sendas que allí llevan brillando están de luz. Pastores y zagalas, corred allá a adorarle, que él es el elegido del hombre, el Redentor, de aquel paradisiaco pecado de los padres que hoy viene a redimiros por gracia y por amor. Oh arcángeles gloriosos, mostrarnos el sendero que va a la gruta humilde donde se acoge él. Seguid, seguid, pastores, con luces inmortales de gloria se iluminan las rutas de Israel. Oíd, oíd, pastores, alzad, despertad, que un prodigio bajando de los cielos nos toca el corazón. Alcemos, vayamos, la senda se ilumina, corramos a adorarle que es el niño Dios. Es pobre y desvalido, dijeron los ángeles, y aunque nosotros pobres veamos de también, llevemos de presente que sea su alegría la dádiva primera del pueblo de Belén. Arriba, compañeros, que sirven nuestra flauta, que suenen los tambores que viven nuestra voz. Iremos por las sendas cantando los pastores para postrarnos todos ante ese niño Dios. Yeah.
alma. Mujeres, llevad dones al inocente y ha de vengaros pronto de la serpiente. Sacad de vuestros cofres todas las alas y ataviadlas con ellas y las sagadas, repiqueteadlas al aire las panderetas, cantad como ante el arca del rey profeta. No quede rezagado viejo mi niño, corra Belén quien tenga sed de cariño. Suenan en el espacio dulce armonía, festejando el triunfo de la alegría. En mitad de la noche, oh gran porteño, rasga doradas luces del firmamento, levanta patio de alas ligera brisa, que a veces es un pino y a veces risa. Suenan como salterios los manantiales, hierbas y espinos huelen como rosales, y desvelando los campos trigo a deshora, en la rama la alondra madrugadora. Todo cobra vislumbre de nuevo día, y es quien ha sido el astro de la alegría. Toma de tu majada, pastor sencillo, la jarrita con leche y el corderillo. No te arriesgues la piedra o la fría escarcha. Sal de tu tosca choza y a Belén marcha. Hacia el sacro pesebre toma carrera, que al que tanto anhelaba allí te espera. Padre, ven, Padre.
salud del mundo enfenecida. Las hondas profecías soberanas en bella realidad se han convertido, y de esplendente gloria sobrehumana y ventura sin fin, inmortal vida. Rasga su seno el porvenir oscuro y brilla abierto, refulgente y cruz. Del invierno las horas nebulosas en días de placeres se han cambiado. Su seno angelicó las bellas rosas sobre el helado tallo han desplegado. Las altas palmas de Judea hermosa, movidas por el viento perfumado, se agitan bellas en el fresco ambiente, doblando humilde su frondosa flor. Todo su gozo por doquier pregona, todo, desde la flor a la criatura, y humilde rinde espléndida corona a ese recién nacido la hermosa. Toda su gloria divinal pregona desde el alto Carmelo a la llanura, y ante esa cuna con fervor profundo parece arrodillarse absorto en mundo. Como la luz de los serenos días, el niño entre las pajas resplandece, y abriendo paso al celestial Mesías, el verde baño de que se florece. El aire de cumplidas profecías, con dulce arrullo su corola mece, y el eco fiel, que ese rumor levanta, del Jordán puro entre las ondas canta. Tejed bellas guirnaldas de azucena, de mirtos verdes y nardos olorosos, de blancas rosas de perfume llenas, de jazmines y lirios aromosos. Dando tregua a las humanas penas, placenteros, corriendo presurosos, a esa cuna que veis entre fulgores, bella la adornan de Israel las flores. Gloria a la sacrosanta providencia de Dios, que al mundo su pupila inclina, y suba como de incienso pura esencia vuestra oración a la región divina. Paz derrame la eternal clemencia de Adán sobre la casa de Dios. Gloria por siempre a Dios en las alturas y paz a las humanas fría y en esta humilde cueva circundan de que nube nació el Dios del amor. Dijéronnos que tú eras el verbo deseado, la mística palabra que aguarda el porvenir, la voz de la esperanza de un mundo desolado que tú en las luz del alma vinieron a decir. Hosana en las alturas cantaban los querubes y paz a los humanos de buena voluntad. Un resplandor de gloria vibraba entre las nubes, besaba nuestra frente la luz de la verdad. Entonces las pastoras, siguiendo a los pastores, henchidas de alegría y gozo, como ven, trayendo de los campos ofrendas las mejores, venimos a adorarte postrados a tu izquierda. Un vaso de perfumes te traigo, niño amado, aroma de las flores, fragancia del candor, que eleva nuestras almas a un mundo suspirado y embriagan nuestras vidas esencias de tu amor. Oíd, hermanas mías, dejad vuestras ofrendas delante de la cuna del niño del mortal, y él, que es luz divina, alumbre nuestra senda, y en nuestros corazones su amor sea un ideal. El mundo sucio y torpe murió esta noche clara, a la hora en que viniste tú al mísero existir. La tiranía antigua de víctimas avara caerá pronto a las plantas de un bello porvenir. Señor, divino niño, renace en nuestras almas, renace en esta mía con nueva claridad. La vida te ofrecemos y entre triunfales palmas veremos en tu gloria un sol de libertad.
paloma, en el nido de cogí y te traigo esta paloma. La vida de este valle es tan amarga, tan triste, tan dura y tan pesada, que hasta ti, que eres rey y dios del cielo, también te oprime y te alcanza. Naces en el pesebre de una mula, te calientan los bañitos de una vaca, tienes por palacio y aposento las paredes derruidas de una cuadra. Son tantas las cosas que quisiera ofrendarte por tanto esta zagala, que si del mundo fuera dueño, todo lo pondrían de tus planos. Pero soy pobre, muy pobre, y solo traigo esta manta de blanco y colorado, que es el fruto pobre que le han dado las ovejas de su corta manada. Acéptala, Dios mío, y no desprecies la ofrenda de esta humilde zagala. Acéptala, y con ella el amor más sublime de su alma. De las faenas del día, en mi choza descansando, oí por los aires sonando una grata voces aquellas venían desde lo alto del cielo y anunciaban con anhelo en mi redentor. Dejé aquella soledad movido por mi deseo y aquí en Belén me veo postrado ante mí. Cuando por el campo venía, me acordé de traer ya, al tiempo que mi galgo esta paloma. Me dio el galgo la paloma y estas flores que cogí, que es lo que te traigo aquí de aquella agresión. Venid, venid vosotros, pastores, venid vosotras también. Acerquémonos al niño en este rincón de Belén. Cómo lo goza su madre y lo contempla José, y hasta la mula lo quiere y se alegra con el vuelo. Y la noche iluminada nos habla de este gran rey que no quiso los palacios, siendo de reyes el rey. Es la lección del amor que debemos aprender. Que yo me la aprenda, niño, que yo me la aprenda bien. Te lo pido de rodillas al besar a tus pies y te entrego estos claveles sin aromas para el rey, porque llevan en sus pétalos mi sentir y mi querer. Dormía yo en mi cabaña un sueño reparador y soñaba con amor una cosa muy extraña. Desperté despavorido, lleno de miedo y espanto, al oír lejos un canto, canto extraño nunca oí. De pronto, empuñé el cañar, saltando riscos y peñas y ganando altivas breñas, troné todo el ganado. Dejándolo en la llanura, corrí sin saber por qué y a este pesebre llegué lleno de santa ternura. Por lo que te dejo dicho, verás que no me enteré. ¿Qué te ofrezco? No sé. Mi casa, niño bendito. Pongo en ellas mi alma.
mi Dios, el día ya mi alma lo que vano busqué sobre la tierra. Cura, Señor, con esas manos la llaga viva que mi pecho cierra. En tu brillante porvenir se esconde esa luz de verdad que mi alma ansía. Ilumina, Señor, con esa luz el triste derrotero de mi vida y acepta estas flores que del río cogieron el suelo. Llegad también vosotros, pueblo ferviente, y ante un mísero establo, doblad la frente. Cuando os mira el infante, ¿no veis que os habla? Cuando sus brazos mueve, ¿no veis que os llama? Por su boca purísima flor de granado, no tardará en hablaros el verbo en creado. Para todos, mirando al mundo, fluirá consuelo. Para cuantos padezcan, afrenta a duelo. Será para los hombres panal de mieles, en que todos, ingratos, pondremos hieles. Su inmaculada frente de rosas, jazmines y penas, miraron los serafines. Miradle ahí extasiado, puesto de hinojo, antes que infames manos le orlen de abrojo. Y desechad las tabas melancolías, pues empieza el reinado de la alegría. Thank you.
Thank you.
Catalina, claro que sí. Termina la representación de Nochebuena, que dará paso a la misa tradicional.